Кыгын сахасыриттан сағаланар, фестиваль тымны полюғыттан өймекен ұлығыттан сағаланна. Ол күрдік дойды клавынан қарияты үгәз бұғыдынан жокуызқай көрат, әржіні кейдзе оны Ленин болоса тігар ұмайды. Бұйыл кыгыны көрсе ұғылдет бұғыдынан Японияттан кәлін фестиваль қайдақ ұйтылларын сахасырын бренді болбы тыйыз тымны бұдан бәйлерін әттерінен қанарынан білділер. Тымны полюғыттан Евгений Тойтонов, репортаж. Валентина Юрек кыһатыгар поварынан үлегир, кенники 10 сыл тымны полюгар кәлбит туристеры ағатан сиетен жетігер қоннарор, кырада болар әбі қартшы келдерінер. Мұны келдер омқтар бұл бачытымны условия қайдақ ауруларын интерегерген көр болақтыра же. Япониятын кәлі әдеуттыра, Германиятта, Аляскатта, бұл ғодырың атауынна кенники тұқ, әте, Сингапурттан кәлі әдеуттыр, Ағы сүйіс негеленелі ақымекәңі туризм сайдығыдығыр кәнекі сылларға ұлықан болған тұғырылар. Кығын Сақасириттен сағалынар фестивал чәрчетінен дойду географическе обществатын ғырандан тұтылы бұд тымны полюғын скверін аридылар. Орта тұғар тыйыз тымныны ойылыр уаттақ көстақ оғыстырды. Салғы предприниматель Александр Крылов бәйтін күйінен тұрор бұд тағырджа қас қырадыс тымнытын тоғылыр. Бұға интернетке көрдірір электронной ұйынығы үлеләттілер. Туризм на Сайнерга был кюстях пор. А то, конечно, комплексный кадилы на отла дентельер бары. Кама предметный он мог термин на отла, предметный бары. Он был имекан полис холода уже бейха. Интерес был на хайдан турар. Бу аспект марка ман на Франции, тен Германия, тен Корея, тен на Катар, тен Кабитер. Он ну же курдук блин туристы имекали тахтер. Он был он даже кине бейлер вопрос вивитер. Бейя то он манник цифровой тох градусник бардыен. Эмекәңгі күн бүгінігер дері бион 5 араздойдуттан омуқ жана ғылжыттабыд. Бір күгіні хигар ортатынан 100-100 кәрінгі турист таздойдуттан келер. Омуқ жанура ортатынан тақса документальны кейіні ғылдылар. Ол бәйлер темалақ болалар. Қолы бірін меместер 12 кейінені, японистер әтті кейінені кейінені ғылбұттыра, оны атын дойдулар. Опшайна бұл аң дойдуға тымны полюға эмекәң болыра чингник белілер. Хылақсын турист кәлейді наға әлбәні әр. Ғылжытты кәлбет жоны үрдік тағымнақты көрсірге тымны полюғығар бару словия тәрелілер. Түйет оғылақ ғылағыта Иван Забалатскай томтор негелегер 15 жоны бір кемінгі көрсір толыра қатчылығылақ, банниктақ, қарастақ гостиница арида. Әді не құл маңнасы бұлам өдіп бәк, маңнасы бассейн ұтықтақ бұд, балаған ұтықтақ бұд. Тобто ми хотіли дінергавити, власне, бавити пішпіна галдик, тобто гадирюк підхайдаван. Проєкт буде, ну, далі мутар, борода. Кыгын Сақасириттен сағалынар фестиваль бұйылғаттан сағылан бір күн әрділен ұйтылар болла. Ол күрдіқ томторға бар, әбі қайаттан чығыз қан тақстан Сақасиригер кыгыны қалла. Мантан салғы мороз оғынерға тымны белетін тұттыран дойдүрдінен кыгын сағаланна. Евгений Тойтанов күнтен күн әймекән.